Бермамыт плато, 25 декабря 2017 года. Поднялись вот на этом жеребце и на вот этих жеребчиках. Бир-эки сёз айт. Не айтырыкъма, а? Аллах быллай кюнлерге этсин, былай келип. Бермамытда айланып келген кюнлерибизни, къышхыда. Андан ары не айтырыкъса? Да. Амин Аллах. Ахмат. Гулять, гулять, гулять. Республиканы атын айтдырып айланнган джаш, айтдырып айланнган джашыбыз. Бир зат айт бери. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. 25 декабрь. Снега очень много. Очень суровая у нас погода сейчас. Плато Бермамыт, Карачаево-Черкесия. Да. Неописуемая красота наших гор. Да. Горы, да, мощные. Вот они, горы. Машаллах.